Heitä tähän ne kaksi. Heitä tähän ne kaksi. Siinä on se jätkäsäkin. Joo, no niin, mennään muut yli. Heitä ne vaan tohon noin. Vähän löysän näköistä. Häh? Vähän löysän näköistä. Joo. Long golf is fine. There's a dismount on two far side hilltops break. Ripping down. A leopard co-located on the left side. Yeah. So we're gonna fucking hold what we got. Yeah. Wasted javelin because one squad shot that type of equipment already. 7, 9, 6, 5. Over. There's a vehicle directly to our left. Hey! Fuck. The fuck was he here shooting? Go! It was there. Right there. Fire! Hey! Oh, see, that one! Behind those trees. Oh, I see him, I see him, I see him. There, you're on top of that.